Ala situation in te rɛy wec kä Khartoum tëë din te kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi guici ɛmɔni. Ɛ tɛ ti rɛy hotel kä muc. Kä yɛn ti yɛn la guɔ thiek yɛn thiek yɛn kɛ jɛn barak dee ni la kɛm dee thiek yɛn kɛ jɛ ta. Guɔny. Okay, cɛn la ni kɛm ɛn dan dee na thi la ni puɔ̱ny dee ni la muk guɔ ti dee ni thin mi yieth kɛ thin a thiek yɛn kɛ jɛ. Kä mecɛ tämɛ cikɛ biɛt kɛ jɛn gua̱th wal ŋot ɛ duac kɛ ŋa. Ca jɛn duec thi̱n jɛn cakɛ duec ɔ. Jɛn da̱ŋ ŋuan. Kɛn guɔt. Ca rɔ buk ɛ kɛn kɛ riɛn nhial nhial. Kä ɛn tɛ ala guɔt in thi̱n thilɛ mic thilɛ mac ji̱ cup thi̱n kä yɛ gua̱a̱t in thi̱n ɛn tɛ. Ca bok. Thilɛ nɛy ti cɛ jac. Kä ca mi gɔaa. Kua go̱r ɣöö dee kulɛ ciɛ ko, ala an go̱r ala ruac kɔn go̱r ɛ bɛ kulɛ upload kä YouTube ko dɔ̱ŋ dee jɛ wä liŋ ana ko tämɛ ca guäthkun ca kɛ jek. Ɛ jɛn. Ɛ jɛn. Ɛ jɛn. Ci na diɛɛr lo̱ŋ ko tämɛ thilɛ mä ŋa̱c kɛ mɛ naan ɛ tuɔɔk ɛn tämɛ guɔ̱ɔ̱t in thi̱n kä Khartoum. Ko ɛn ko̱r diɛw cɛ tuɔɔk nɔm da̱a̱ lo̱ŋ kɛ run waŋ diɛw ɛ jɛ. Thawel 00. Ɛ lo̱ ci piny buay ci na wä guäth läni. Ce̱tkɛ mi cia liŋ ɔ, jɛn ɔ, ko̱rɛ ci tuɔɔk thɔ̱ŋ ɔ mi rɛy wec kä Khartoum kɛ jɛn Thawel, run waŋdan. Ti kɔn kɛ gat ti te rɛy wec ɛn wi̱ni kä Khartoum, nɛ kɔn diaal ti kɛ rɛy wec thɔ̱ŋ ɔ mi. Okay. Wi̱ni. Okay. Jɛn. Okay, ala ko dɔ̱ŋ kɛn yɛn ala ruacɛ ci nɛ liŋ gua̱a̱th mɛ ki min ci nɛ kuɛnä. Wa yiee ni dee ni rapid force ala kɛ dee ni president kɛnɛ dee ni general kɛn yieny tɔnɛ. Ɛ jɛn, ɛ jɛn, ɛ wa tëëkɛ rapid force mi te thi̱n kɛnɛ dee ni tin kɔn ti la dee ni Sudan Army, ɛ wa kɛn yiëë thɔn rɛy wec. Ɛ wa kɛn kɛm ni diaal ti la kɛm tin kɔn tin te rɛy wec kä, ala kɛm ni dee ni tin rɛy wec kä Khartoum. Ɛ kɛn ca duac mac ɛn guäthnikiɛn diaal. Ɛ jɛn. A jɛ liŋ liŋ nɛ jɛ, ɛ nyɔk, mɛn gui̱nɛ lo tol te thi̱n loŋ ko liŋ nɛ tol, gui̱nɛ tol kä video ni kɔn ca lath online. Ala tol rɛy wec, lɛ, kɛn a hamar tin kɔn tin ca, tin cɛ lät ca bok kiɛ guäth na nyieeny na thi̱n. A jɛn kualɛ go̱o̱r ala ni tin gui̱nɛ kɛ raar kɛ jalamni, thilɛ junubin ti ci nɛ kɛ nɛ raar ti te thi̱n gua̱th mɔ diɛw ɛ jɛn ɣöö diɛw ti na duël cik mi ci lar ɣöö cia ti ɛn guäth kɔn cia rɔ tɔ̱ thi̱n. Dɔ̱ŋ dɛr kulɛ la jal yɔ diaar yɛ gɔnɛ. So mi kɛn mi thilɛ riɛŋ mi ci tuɔɔkä yɛ. Di yɛn ɛ kɔn kɔ̱kiɛn thɔŋ mi di yɛn kɛ min thiec kɛ ta̱a̱ tɛɛ kɛ mɔnɛ. Guɔ ti thi̱n jɛn guɔ tuɔk ko̱r rɔɔdɛ thi̱n. La ko̱r tuɔɔk kä Amarat. Cu kulɛ wä nhiam. Ɔ. Gua go̱o̱rɛ jɛ biɛ mi tëëkɛ gua̱a̱ mi thil jiɔam mi yɔk ko̱n tämɛ la jɔwdu cɛn liŋ ɛlɔ̱ŋ duŋni kua kɛ liŋ dɔ̱ŋ. Ni di dɔ̱ŋ dee jɔwdu liŋ ɔ yɔk ko̱ dɔ̱ŋ dee information dan lɛ rɔ dee kulɛ liŋ. Dɔ̱ŋ ci kɛn ɛ bi liŋ ɛlɔ̱ŋ. Go̱o̱rɛ jɛ dɔ̱c rɔɔd go̱o̱r gua̱a̱th mi gɔaa yɔ den dee information gɔaa dee kuc jɛ kɛ gɔaa. Ɛ nyɔk, go̱o̱r kɛ yɛn da̱ŋ di̱t tɛ guɔ̱t yɛn thi̱n ɔ̱nä. Ɔ yɛn da̱ŋ dhiec ɛ tɛ thilɛ nuäärä diɛn mi te kudun kä Junubin ɛ kɔ̱kiɛn. Ɔ ka thi̱n bä kɛ yɛ kɛɛl. Ɔ kä gɔaa. Thilɛ ŋot jɛn ɔ kap rudun ko ɛn ko̱r kuac kɛ gua̱a̱th ɛ bɛ thuɔ̱k ɔ jɛ cikɛ mɛn cia lat ŋot ɛ wëë kɛ mi wëë nhiam. Ca ŋäc jɛ ɔ dɔ̱ŋ mi ɛ ku dɔ̱ŋ go̱r nɔ ba kuäär kɛpɛ kɛn kiɛ ŋot tuɔɔk ɔ ŋot ɛ ka̱n ɛ ŋa̱c. So lapɛ ni update yɔ ko bä te online cɛn dunɛ cɛn bä gɛk telephone bä te online. Mi cɛ jäk message yɔ ni wun WhatsApp di lan a gɛk. Ayɛn. So jɛn ɔ yɔ mi ci tuɔɔk yɔ lɛr yɛ yɔ cäŋ yɔr nɛ kä ben bä ŋa̱c ɛ. Gua, thank you, brother. Kä ciöt mi ciöt du te youth ni Uder side mɛ dɛ jɛn cɛt jek ɔnɔ. Oh, okay. Okay, kä gua. Ca yut. Oh, ca yut ŋa? Huh? Dual. Dual, okay, ca yut dual. Oh, okay, gua. Gua, thank you. Iyɔ bi kɔn lɛ ruac iyɔ. Gua. Jɛn o, be careful, tiɛt run gua ti yɛn thin ɔnɔ. Gua, gua, bye, gua, gua, bye. Cikɛ mi cia liŋ a jɛn ram dan ci nɛy ruac, ca yut duel, tëë rɛy wec kä Khartoum. Kä gua̱a̱r dan ɛn tuɔɔk ko̱r thi̱n jɛn tëë thi̱n ɔ tëë duel wal mi thiee kɛnɛ kɛn kɛmni dee in tin kɔn nyiny na thi̱n. Cɛ lar i̱ kɛ naŋ dhieec gua̱a̱th tëk thi̱n rɛy hotel kä ca kɛ gak thi̱n, kɛnɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ti la Junubin cikɛ ti dhɔl ja̱a̱n thi̱n kɛnɛ kɔ̱kiɛn. Cɛ lat ɣöö to thilɛ mi cia riɛk kä kɛ ka thi̱n. Duŋni ɣöö ca la̱thni kɛ rɛy, tekɛ rɛy gua̱thdan ɛn tuɔɔk rɛy hotel jɛn tekɛ thi̱n ɔni. Ko̱r tuɔɔk ɛn gua̱a̱th ɛmɔ kɛ kɛn cɛ wee wä nhiam, ni yɔm mi ti thi̱n banɛ jɛ lɛ liŋ, bia tekɛ mal, go̱r jɛ ɣöö to bia jɛ go̱r bia information kɔn lat kɛ rɔ ni bia kɛ ŋa̱c. Bye bye.